Hello Zomi nu le pa, u le nau a kuama khempeuh, good morning ci-in ah, Good Morning Zomi panin ang muak ung ei. Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni Amen. Siate tawh holim khawm dingin ah, hun pha ngah man lungdam hang in ah, Sia Khaipi in ah tuni i gen ding thute hong makaih dingin ah hun a pia hi hang ei. Nu le pa, u le naute lungdam hang ei. America gam laizang panin hong nohset ung ei. Topa'n a kuama peuh cidamna, lungnopna, suahtakna a thakin hong pia ciat ta hen aw. Amen. In ah tuni in ah i zin mangpi ding pen Bowling Green a i siapa i it mahmah, Grace Church ai na. Kei Zomi Agape Church ei, Zomi Agape Grace Church maw, Zomi Agape Church Pastor maw, Reverend Doctor Thang Za Kap, Sia Kap pi i it mahmah. Tuni in ah hong om thei man lungdam mahmah hang ei. Sia Kap, Topa'n a thupha hong pia ta hen aw. Amen, amen, amen. Amen. Tuni in ah siapipa pen Pasian a it ngiat ahi zongin ah tu lai khangthak tampite in zong tua zah a kithei nawn khol lo ding, amau pen tu khangthakte a dingin mi lui lam hong suak ta in ah i sia masate uh hi in ah, pianthakna thu Zogam vaigam ah hong gen hong puakte uh hi in ah, tuni in amau kiang pan, ama kiang pan i zak ding, i theih nop ahi zongin i ciapteh ding tampi tak om kha ding ahih manin ah, tuni in ah amah hong kihel thei man lungdam mahmah hang. Tua hi leh Sia Kap, tu laitakin ah nang koi a om a, bang sem a, tu lianin bang hih na hiam cih tawmkhat nong kigen masa thei diam? Kei pen tu laitak America Bowling Green, Kentucky State ah om ing in ah, hih America pen 2013 kum December kha ni 5 ni in ah tung in ah Kansas City ah tung phot in ah, tua lai ah kha 8 om in ah, tua khit ciang ka zi tawh Bowling Green, Kentucky State ah kituah in ah, tun hih lai ka ten pen tuni, tu kum ciang ci leng pen kum 8 bang hi ta ing in ah, ka tuna kipan, America ka tuna kipan pen ni khat zong, nai khat zong company ah na sem ngei keng in ah, Pasian na mah sem toto in ah, kei pen Bowling Green ka tun khit ciang, Bowling Green ka tunna zong pen Sihzang pawlpi khat kipan ding ci a tua a na kituah hi in ah, a Bowling Green ka et ciang a pen khuahun na nuam lo peuhmah in ah, ka teelna zong Bowling Green pen nambat khatna innsap na tawm lo peuhmah. Nambat nihna ah company na tam lo peuhmah in ah, naisa na hoih peuhmah. A thumna ah khuahun zong na hoih peuhmah. A lina ah ta nih le thum a neite kumpi in ah university gei lian ah inn lamsai in ah kha khat in ah payment pen dollar 450 hi in ah, kum 25 ciang pia suak in ah, tua khit teh a ngana in ah university thupi mahmah khat na om ahih ciang ah i tu i tate i sangkah ding senpih ding cih hi in ah, tua khit teh a gukna ESL pen a free a sin theihna, Manglai sin theihna pen mun thum mun li khawng a na om in ah, hih lai kituah leng pen lem mahmah inteh, mi zong hong kituah nuam inteh, hong teng nuam inteh cih tua tawh na pai in ah, tua le Sihzang mi pen khat zong om nai lo ahih ciang a, ko nupa bek om to in ah, tua laitak a, ci mai leng tu laitak a ZBCA pawlpi sung om, tu lai amau bel ZCC ci in ah, Zomi Christian Church ci in ah, tuate 2015 kum pawl khawng in ah, tua pan ah upate giat khawng hong pusuak uh in ah, tua le kei zong la Pasian na sep tua dan kawm laitak in ah, tua a pusuak inn giatte kei kiang hong pai in a bangbang le senior pastor hong sem in hong ci in a, tua cianga kei zong ken gen in a, kei bel Sihzang pawlpi khat phuan dinga hong pai hi veng in a, ka cih le a tua na phuan nuam phial zonga a Sihzang mi hong kituah peuhmah om nai lo ei te. Bangbang hi le, tua ko kiangah senior pastor hong sem photphot in la, tua khit teh na ut tua Sihzang mi hong tam a, tua bang dai na Sihzang pawlpi pastor sem ta ni ngei nong cih le zong ko hong kham kei nung hong ci, tua teh kei zong hi mah ve aw, tua hi le hong sem ning ci a, tua 2015 June kha kipan, May kha zong kici thei, June kha zong kici thei, May kha bei khawng pana na sem to in a, Pasian in a lawhcinna nasia tak in a hong pia mawk in a, tua le kum khat le kum lang sung in a inn 70 le inn nga khawng pha to hel in a, tua dan a pai to in a, a yang ka zun khumawng nasia peuhmah in a, zan khat a li vei nga vei bang zun thap ta ka hih cianga kei bel ngam nawn kei mai in, ka Pasian nasep zong 2016 kum hi in a, tua ka gen pen ka Pasian nasep zong kum 40 bang pha ta ei te, kei bel hong khawl mai ning in a, zana ka tut nop le tu ding, suna ka ihmut nop le ihmut ding, ka ut bangbang ut ta mai ing, ci a ka gen le pawlpite in a bangbang hi le senior pastor na ngap nawn kei le mission pastor in a hong sem in la, inn sung pan in a na pusuah thei nawn, na pusuah zawh mahmah lo hun hong tun le tua ciang pension hong pia nu in a, bangbang hi le na khawl ding hi thei kei hong ci un a, tua cianga tua hi le ci in a assistant pastor Sia Sawm Thang pen senior pastor khanto, kei pen mission pastor 2017 pana sem to in a, tua dana ngap bangbanga Pasian na sem to in a, lem peuhmah ci ding ei. Tua hih lai ka tun dan teng pen tua dan teng le ka nasep bel Zomi Agape Church ah home mission hi kei in a, mission pastor hi in a, tu laitak in a pawlpi inn pen inn 102 hi in a, tua Nipi ni Texas pan in a inn khat, innkuan khat mi guk hong kituah ding, tuate tawh inn 103 tawh khit teh tu kha bei cia in a, hong kituah, tu kha mai Nipi ni a pen Mexican pan in a innkuan khat hong kituah uh in a, tuate hong lut le inn 103 tawh khit teh, tu kha bei cia in a Texas pan a innkuan khat hong kituah ding in a, inn 104 a pha hi ung ei. Tua dan hi ei, tu laitak ka nasep bel America bel company ah ni khat zong sem lo in a, Pasian na a sem to suak hi mai ing ei. Ka Pasian nasep bel tun kum 40 le kum 5 hi in a, Khamtung gambup ah AG pastor a masa penpen hi in a, 1976 kum December kha pan in a ka kipat hi in a, tun kum 40 le kum 5 ka nasep hi ta ei. Lungdam ei, lungdam ei Sia Kap. Tua hi leh tua Kansas ah tua kong pai kum pen bang kum a le kong hawh? Tua pen 2013 kum hi in a, nong pai pen, tua nong pai a sum dollar 100 nong pia zong mangngilh het lo hi ing ei, tua hi in a. Dollar 100 nong pia lamdang sam ci ei, Sia Khaipi nang bel mi thupi mahmah hi mawk ci ei ci a. Tua hun lai khawng a dollar pen a kisan a kisang nai lo ei ciang a, thupi deuh, lamdang deuh, ka lungkim deuh in a, tua pen 2013 March kha ei kei le April kha in teh nong pai, nong pai pen. Khuakhal laitak he, tua kim. Khuakhal laitak he, tua dan khat hi. Tua tung zong bel kong paina zaw dang deuh, nang tua takah om cih kong zak ban a, hun khat lai-a Kawlgam pana haksatna na thuakna, Pasian min tawh na thuaknate le hong kidelh kawikawinate ngaihsun kha in ah, nang cidam a hih ban hong tun ciangah ka lungdam lua ahih ciangah Bang bai zong Sia Kap in hong sam bel hi tuan kei in ah, va nohset ni ci-in ah tangvalte nih khawng zawn in amau mawtaw hi mai. A kilehto zala hong pai. Hi mai. Nong nekpih uh in ah zong an nong nekpih uh siamahnu tung zong ka lungdam mahmah in kong muh khak hang ing maw. In, bang bai zong na thuaknate uh i zak cianga pe ei zong i hong huh theihna om sam lo. In ah ei zong i lamah cidama nong tun cia ki-angtang lua, kilungdam lua i mana bangbang ahi zongin ah va delhto vengvang dih ning, va nohset bek dih ning cia hong paito a kinei bel hi sam kai ve. Tuak banah tua lai dollar 100 nong piah banah, ka muh hian sai lai a Tedim ah, tua palik tawh, myone upadi vuanthan tawh, tayatuci tawh in ah 250,000 hong ngen uh in ah, kimawh mahmah ka piah ding ka nei lo laitak a, Doctor Cin Khua Khai in ah Kawl sum a 200,000 hong huh in ah, nang tawh a ka pe pawlpi Kalaymyo a kimu in ah 40,000 ken hong sih ning ei nong cih tua khawng a kimangngilh peuhmah lo in ah, na sih le, na sih le na om omna hong delh hong sawm ta hi ngei. Ama ko sibai nai kei ni ei maw. Lungdam ei, lungdam lua cihna. Lungdam lua. Lungdam ei Sia Kap. Tua hi leh Kawlgam a na nasepna tawh kisai Monywa hi lo e nasep ngeina khat pen. Tua lai. Bang kum ai ta tua pen? 1985 kum hi ei. Bangtan na sem a le tua? Kum khat sung sem. Lai Siangtho sang na man khit ciang na nasepna masak pen ahi a? Ka nasep maksakna hi ei. Ok, ok. Tua hi leh Bauhthawi ven maw na sangkahna pen? Bauhthawi ah. Tua khit teh, tua tan Monywa na sem in, tua nasep khit teh koi tengah pai a na sem a, koi ci leh, kumpi lam pan ci mawk ning maw? Zong kilil hiam cih tua tawm khat nong gen thei dia? Tua Monywa kum khat sem. Tua khit teh Palian Sawn Khua Liante tawh hi lo hiam a teh? Palian Sawn Khua Liante tawh hi. Ai ve ve. Tua le, tua lai-ah ka om sunga ka nasep a kikian pen a Kawlte mat ding baih vet lo mawk ahih ciangah laibu gelh in ah, a laibu in ah hawm leng tuate kim zo pan bente aw, i Kawlpau a tanpi lo tawh bang tawh tua sa in ah laibu khat bawl ding ci in ah, Tenti Lian Be Tua Mi Ni cih laibu khat deihta gelh in ah, tua sungah mihing koi pana hong kipan hiam? Tua khit teh mihingte mawhna koi ci dan in ah kinei hiam? Ei i hahkatna tawh tamaluan bua ah a nuamna i tung lo diam? I sih khit ciang koi pai ding hiam? Cihte pawl le a Kawl lamah a Jesu a kilamdanna 13 teng gelh in ah, tua pana laibu tampi tak Palian Sawn Khua Lian in ah a bei teng hong sih, tua khit teh, Sia Zel Chau in ah tha ngah luai cianga tampi na bawl, sumbawl, tua lai-a mihau sumbawl pen, tun Tulsa om in ah Pa Thang Cin Thang te pawl khawng in hong sum tampi tak laibu bawl na dia tua lai na huh in ah tua teng tawh hong bawl to in ah, tua le, 1983 kum November khat ah teh Tedim pana, Tedim ah phungyite in ah taya hong suai in ah, taya lu bel yete hong ding in ah, Thauhlanyi tawh, ye tawh Tedim pana a lian pen Thauhlanyi pen tua hun lai in ah, Men Sing hi in ah, galkap Thauhlanyi san thum hi in ah, a yang a pau a pen nasia mahmah in ah, tua pa ngiat lo phei a hong man ding a hong pai, tua khit teh Tedim ah ye sakhan, sakhan mu a min pen Sing Mong hi, Sing Mong hi in ah, a tua hong pai, tua khit teh Thuhlai pana sakhan mu Hla U a cih khat, tua khit teh palik dangte, tua teng in ah lo phei ka inn uh January kha ni 6, 1994 kum. Khuavak ma deuh a hong kim kota, hong kim um uh in ah, Tua pana suakta liailiai in ah, khuasa a taisuak in ah, khuasa ah ka sanggamte khat i inn ah zan thum va bu, tua pana lo phei a ciah to kik, lo phei ah ka inn ah lum ngam nawn lo, khuasa nih khawng lum, tuate January kha 11 ni zan a Vangteh a tai, Vangteh pana Tonsim ah meh thuk pua puate tawh kithuah ding ci-in ah, tua le sengpi dim khat meh thuk hong puasak uh in ah, a tua pana Vangteh pana tai thum kum suh phot, tuate, tua tai thum ka kum suh leh lui khat tung, tua lui pana Saizang dong tai, Saizang dong pen tai li kah to. Saizang pana tua Kaptel lui, Kaptel lei omna tua kum suh leuleu in ah, tai li khawng mah, tua pana Laitui dong mual, dawn mual sang viuviau khat tungah tai guk meh thuk a dim a puasa ka kah to mawk bel ei leh ka nuntak hun sung in ah ka gim pen hi mah hi cin maw. Tuate Laitui ah AG pastor tua hun lai in ah Sia Cing Pau na sem in ah, Sia Cing Pau inn ah giah in ah, zan khat lum ding in ah, zing ciang pai ding ka cih leh lam pai thei lo mawk kei ciang a, zan nih tua lai lum, tuate Vangteh pana tun, Pa Nang Dal kici in ah, amah a tangval lai, a zi nei lai kei leh that khat hi in ah, tua in ah hong tonpih in ah, tua tawh ka nih uh a, Sia Cing Pau te inn ah zan nih va giah va tam, tua pana zingsang tunga ka pai phei uh leh Laitui ka khen khit uh, tai nihna inn khat na om in ah, palikte in ah, hei, yat yat hong ci in ah, khawl un hong ci mawk, tua leh ka lawmpa kiangah ka tai mai dia, ka tai mai dia ka ci, tai ken, tai ken hong ci in ah, tua leh tai lo e, kei pen nidang a Malaysia lungzi i cih spring bang a, a ton kei, a kil keite khat ka kiselna tua teng ta, tuate khamauh a kisia khat, khamauh ka lutunga khamauh tua khu, tua khitte sengpi dim a meh thuk pua in ah hong pai Kawlte khat leh ei Tedim mi hi in ah, a pali pen nih hong pai uh in ah, tua leh Kawlpa in ah, men uh bia la le hong ci in ah, kei zong, ahi lo, a Kawlpa in thuang daw in ah, bang hiam na pua uh, bang pua na hiam hong ci. Tua leh kei zong Kawlpa a pau thei lo dan khat ah, khayan khawng ahi bualbual a, a pi lo thei thei ding a tua, tua dan khat a pau. Tua leh ka lawmpa Pa Dal Nang Dal pen na pilvang peuhmah in ah, meh thuk hong pia nung ei ci a, pi lawh khat pua ciang a, pi lawh khat a pia lian le, tua hong ci pah lian, pai un hong ci. Tua leh ko zong tua pan nuam lua suakta ci pai to. Ka pai to ta uh leh lentang ka tun ma deuh a palikte nga khuavak khit phet hong pai suk tawh kituak ta leuleu. Tua leh ka lai poi sia le ci. Tua leh men uh bia la le hong ci. Vangteh pan hi ung ci. Tua khawng gen in ah, tuate ka lawmpa mah in ah meh thuk pi khat pia leuleu ahih ciang a, hei, tua hong ci in ah, tua pan a pai to leuleu in ah, tua teng tawh meh thuk hawm to, hawm to zel in ah, tua teng dan tawh Tio kan thei, tuate Tio ka tun khit teh, Tonsim paisuak in ah Tonsim ah, Pumvate Sihzang mi tun bel, Malaysia om in ah Sia Dal Pui a kici, Sia Dal Cin Thang te innkuan pastor na sem a na om. Ai, amau dong pen na zawng peuhmah in ah nek ding dawn ding na nei lo. Tua leh kei la gim peuhmah in ah, kei pen sumvom, India sum pen 3000 pua, kei ve 3000 pua in ah ka meh thuk sungah koih in ah pua. Tua pen hih teng hong, hih sum teng hong bei mawk le koi pan a sum ngah dinga koici nuntak ding cih ka ngaihsut zo lo ka hih cianga tua laitak sa tawi khat lei liah in a satui dawn lian leng a dam pah lian ding pen ka tawi hong thai ding inah, ka gim ka tawlna teng ka tha hong dim kik ding pen ka ngah kik ding sum ngaihsun zo lo ka hih cianga tua le sa lei ngam lo a ka om tak le ka ci hong na in a tua pana kal nih sung si dek tak mawk. Ka cihna ding mahmah thei lo tua teh sa lei ngam lo pen drip te kikha in a sum tampi bei kai ve tua le. Tua khit teh ka dam zawk teh Aizawl a pai phei ning ngei Sia Zara om ahi teh ci Sia Zara kiangah pai ning cia mawtaw sap in a tua teh pai phei Sia Zara te kiang tung. Sia Zara pen nidang a Tongphila pa sa na pen ai na. Khampat, Khampat, Bohkante, Bohkante, Bohkante. Sia Zara. Tua in a tung, tua le a Sia Zara te pen lamdang ka sah dan pen a laisai a tate bang lian a hong kem, hong khoi, hong phatbawl mahmah ci mai ni inah, hong itbawl mahmah inah, kei a dinga kisuanna vet om lo. Tuate ka ci ngaptah nai lo inah, tua le nipi khat khit khawng ciang tun na ngapta hiam, hun dang le cin na ngap hiam hong ci heng ngap mah in kingah in teh ci tua le ken Kawl pau tawh gen inah aman Mizo pau tawh bata hong piansa inah kong ka taitona teng galkapte inah hong dinga Kawlgam sung hong zonna teng tua teng ka hun zatna ka gen ta le ka hun man, ka hun zat man ciang numei khat inah ka khut sung a dim a India sum hong pia mawk inah tamsa lua ka laisai mawk peuhmah hi sum hi zahzah a koici dana hong pia mawk hiam ci hel ka ve tua le ka sim taktak ciang bel India sum 700 val khawng hi na tua pen amah Falamte na hi na, tua lai a pasal tawh a tate tawh na om inah hehpih huai hong sa inah tua lai a tua sum ngah pah tua khit teh Aizawl ka om sunga pen Falam amau Lai bep, Lai Fellowship ci inah tua khit teh Khalkhate zong Lai Fellowship mah na ci uh inah, tua lai ah Falamte in hong sam teh ci hong pangsah hun hong zangsah sum tampi hong pia uh. A pawlpi a ni tawh hong pia, personnel a hong pia, Khalkhate in zong hong sam, sum hong pia, lapkiu hong pia, hong kithei semsem inah tua pana Aizawl khua sungah niangtui sai sanpiuh sai ah niangtui dawn dinga pai sanpiuh sai ah sanpiuh ne dinga pai taleng kei sum piak mahmah kul lo hong thei tam luai ciang khat in khit khat inah hong piaksa inah Aizawl ka om sung bel minta babuah dana om hel mawk kei ve tawpna tua dan hi ei tua hinah tuate tua pana khat in hong gen inah naingan yi tama ka yinte kha inah Sia Kap aw, Delhi a pai lecin, Delhi a pai lecin pen refugee kiseu thei hi. Huhna UNHCR pan hong pia pah ding hi, UNO ten hong pia pah ding hi hong ci kei zong tua le Aizawl a ka om ka tam pen kha thum khawng pha panin a tua pana Delhi a pai, Delhi ka paina zong dena Falamte sum hong piate innkuan inah a lawmpa inah hong tonpih ngiat inah lamsap khempeuh hong sih, Delhi a ka nek ding khempeuh hong sih. Tua khit teh Delhi pen 1994 kum April kha ni 5 ni a tung inah tuate UNHCR a ki-report pah inah tua le April kha ni 6 ni 1994 kum interview hong phi pah uh, hong bawlsah pah uh. Tua pen bang hangin ahi lai hong tai ni hiam ci. Galkapte inah, thauhlani te inah mat hong sawm hi ci. Bang hang mat hong sawm hiam ci. Tenti lian be tua mi ni ci laibu kat man hi ci. A laibu nong pua hiam hong ci, hong pua mah ing ci. a koi teng tah zadah hiam hong cih tua le kei hong Kawlmah le Jesu nai siansiat hi teng hi ci. Tua le palihte in ah ka inn ah hong del uh lai ka taina li in ah ka liangko ka liamna ka liangko khong ka liamna pen a mapawnte om sithet lai cianga hong del in ah ka taina in ah ka tu in ah ken pana lamsuhna ka tu in ah ka liamna zong hi lai hi cia lah tua teng ka lah tahte nai nih sung interview phi in ah mite interview phite ngah ding baih vet lo Delhi pen ngah baih vet lo pen kei pen tua nia phi in ah zuau thu them zong om lo mawk ahi cianga pen nang pen refugee status hong pe pah nung ei hong ci hong pe pah in a mai nipi a kipan pen India sum 820 India gam sung kawm sung khempeuh ihmu ta leng la ngah ding ta leng la ngah khualzin ta leng la ngah tua dan ta om in ah India kawm sung tua dan a hong senpi peuhmah tua dan hi ei ka galtai dan tua khit teh kei Bangalore ah M.Div ka kah nuam cia UNHCR ah ngen tua pana hong phal uh tuate kah tuate ka man khit ciang Aizawl ah Delhi a ciah phot Delhi pana kha nga khong ka om khit teh Aizawl ah Sia Za le tek kiang khat lei va hawh to kik ning cia ka pai leh suna kei kia ka om lai ta a an langte Pau Kel a kici khat leh Pa Cin Sawm Pau a kici ei mite nih Sia Za la te kiang hong hawh in ah Sia Ka aw gupkhiatna tentan bawl ni in ah nang gupkhiatna tentan hong pian la ko a kisam ding sum teng hong kaikhawm nung hong zong nung in ah a tentan kah ding zong hong zong nung hong ci. Aw hian o thu ngen ni ci. Tua leh October 17, 1996 kuma Dultlang a kici Bible camp a tentan pia pah, tentan hong kah pen 20 val khawng, 30 phial hiam maw khat hong kah uh. Deita ni thum ni li sung tentan pia, gupkhiatna ngah hong kitel ziahziah na Aizawl khua sungah teci hong kipang pah ziahziah uh na tua hun lai AG om nai peuhmah lo. Tua leh ZBA a kici Zo Baptist Association hiam, Zo Baptist Church hi zaw hiam khat in a, tuate kiangah tu in a, ko Sia Kap tungtawn ka piangthak uh ci-a teci pang uh in a, tua leh a tuate in hong zadah mawk ahih cianga, ko cih ta kei pen ka min tawh hong Thang Za Kap ci-a ko pia hong ko uh ci. Tua leh tua ka te a piangthak teng in a, Sia Kap aw, Aizawl khua sungah pawlpi khat nong phot kei leh ko ka kikhop nading om nawn lo hong ci mawk. A tua leh kei pen a Mizo pau lah a pau thei hi lo, thamen sa yi tauh ciang bek kingah. Tua peuhmah tawh Aizawl ah pawlpi thong ding cih pen hi thei lo, tazi nazi hong om dingin a piang thei lo. A Mizo pau pau thei kei leh hi thei lo. Tua leh tua bana a biakinn ding, vaihawm ding, sum la kinei lo. Tua cianga a ngaihsun zo kei veng aw ci in a, a kikhop nading om nawn lo mawk ahih cianga, tua a Zomi Baptist te in a, ko cih ta a piangthak teng hi kei hi hong ko ta ahih cianga tua pana, tua leh koi ci mawk ding ci-a ka ngaihsutsut lai ta a, pawlpi lah Aizawl pawlpi ah keima thum vei kiphuan khin ahih cianga ong mian lo a masa pena Vangtete Singtuang a kici kha in a na phuan in a, a pawlpi na bei kik. A nihna Tungzangte Piana a cih tun bel palik bu bawh nih hi ta in tua hun lai in a, bawh khat zong ngah nai kei, san khat zong ngah nai kei. Aman zong a nih veina na AG pawlpi na thong in a, a tua zong bei kik. Tua khitte tun Norway ah om in a, Sia Thang Khan Thawn in a, amah sang sia hi in a, AG pawlpi a thum veina na phuan leuleu in a, na bei leuleu ahih cianga kuamah na AG pawlpi piang zo dinga zong um nawn lo ahih cianga tua hi in a, kei zong pen Hi thei leh a idol a teng suah ding la hi lo kei ciang a, ut, pawlpi thon ding ut lo, teng suah het lo ding hi lai, idol pen ka ten suah ding hi lo, te ci ut lo. Hi ta leh a tawpna piang thei lo in a, pawlpi phot lo, phamawh mawk in a tua leh. Hei leite tun America Tulsa a teng Pa Khual a kici khat leh Pa Pau Sing a kici khat, nita khat hong hawh in a, ei, Sia Kap o, i upmawh sa in a i nau suak baih zaw ei hong ci mawk. A tua pen i upmawh sa in a AG pawlpi piang baih zaw ei hong cihna hi in a. Tua leh a tua ni zan pen Aizawl ah AG pawlpi din lo thei lo hi ta ciang a, ihmu thei lo, zan thapai ka mit tangtang khat zong si lo. Zan thapai zan hah, zingsang khua hong vah, hong vah ciang laibawl in a, bangbang hi leh Aizawl ah Zomi AG pawlpi, November kha 17 ni, 1996 kum, tua lai-ah pawlpi kipan ding hi ing. Nitak nai 1 in service kipan ding a, a mun pen Reverend Lal Zara AG Church, tua lai-ah kikhopna om ding hi ci-in a, tua pan a, mi pen tua ni hong kikhawm pen 180 hong kikhawm den hi ei, lamdang peuhmah in a, 180 hong kikhawm in a, tua leh ZBC hiam, ZBA hiam a min pen cian nawn kei in a, tua Aizawl ah a Zomi Tuiphum khangno teng in a, ko kianga hong kikhawm ding teng lam pan a mol pum tawh na pang uh in a, ke i bia inn nuai khawng a zong a kilai tawh a bang tawh hi kei mawk uh in a, tua ka kipat ni uh pen tua dan hi in a, tuate Mizo ten hong khen ni uh, Mizo te in a hong phel uh in a, tua dan teng tawh tua ni man thei, tuate ken lai gelh leuleu in a, tua Zomi Tuiphum khangnote lai pia in a, mai nipi nite hih bang dai in a nong bawl kik ding uh leh palihte sam ding hi ing ci-a lai ka pia leh lai hong thuh kik uh in a, mai nipi ciang bel tua dan peuhmah hong bawl nawn kei nung, palihte na sam ken hong ci in a, tua teng tawh, tua dan mah amau zong hong bawl, tua dan a hong nawngkaisak lo in a, tua dan a Aizawl a ka om sung in a pawlpi lian mahmah khat Pasian in a hong zang a, tua tu laitak Salom AG Reverend Lalno in a tu laitak sem in a, tua dan teng hi ei, Aizawl ka taito na, tua dan teng hi ei. Lungdam ei Sia Kap, tua hi leh, Pasian in a tua banga haksatna tampi sung pan hong honkhia ahih ciang Pasian min zong pha thang ei mate. Ei mah ei. Tua leh Delhi na om sung in a, kuakua tawh na kithuah kha leh? Delhi ka om sung bel ka kithuahpih pen tu laitak Zangkung Full Gospel a Pasian nasem Sia Zel Thiau tawh kithuah pen, amah pen ken laibu a gelh hi in a, amah pen a hawm ahih ciang ka nih uh a hong man nuam a hong delh uh in a, tua ciang amah zong Kawlgam om thei nawn lo in a, Delhi ah amah tawh kithuah pen ing, tuate, Kawlgam mite zong tu lai bangin a tam kei, Tedim mi bang peuhmah pen a om lo ci leng, thong tung nai lo mi ko om in a, Tedim mi bang om lo ci leng a kici thei phial hi in a, a om sunsun pen tua ZRO te sungah a sem tua Muizawlte Zosuan a kici tun Canada om uh in a, tuate innkuan Lai Siangtho sang kah dia hong pai tu sunga a si Sia Zam Bawi naute, unau nih le a dang khat, tuate khawng hong pai in a, ei mi bel muh ding vang peuhmah, ei mi muh ding hamsa tua hun lai maw, tua dan hi ei. Tua le tua laitakin a, Reverend Sei Kam To Thang na thei kha na? Thei, Reverend Sei Kam To Thang te in a, Khali om, Sia Sei Kam tawh hiam, kei kia ka hiam, sorry, Sia Zel Thiau tawh hiam, kei kia ka hiam, Reverend Sei Kam To Thang te in a, Khali om ngei. Tua dan khat a theih mah koi a zi le ama hong gen ngei maw, Reverend Sei Kam, tu laitak cia a min a zi a ta innkuan tawh. In tua sang pai ding a, hong pai laitak a zong ko kiang, kei kiang mah om e hiah maw. Kei kiang a. Tua ciang a ORU a sang kai, tua ciang a man ciang a mah, India va cia in a tanu gol tegel va la in ko mah tawh om khawm e maw. Amau hong gen theih zel a, tua khat zong theih. Lungdam huai huai le. Tuna hiah pawlpi tawh innkuan tawh na tate zong mi thupi suak in maw, thupi peuh. Tua hi le Sia Kap, tua hi le a beisa hun sung a diakdiak in ningkum hi ve. Covid na ngahna tawh kisai bangci dana na ngah a, tua natna koici dana, Kawlte bal in sai maw. In tua laitakin na lungsim ah bangci om hiam cihte pawl tawmkhat tua lam nong gen kik thei diam? Covid ka ngah bel 2020 kum, April kha, May kha sung hi na, ka ngah pen maw hi na. 2020 hi na. A masa pen an ngim limlim za nawn lo, an ngim za ngiat lo hi mai. Tuate ka khua hong sih ina, tuate um kei sing e aw ci ina, 911 sam ina, tua tawh zatopi a hong pua uh ina, tuate 911 tua pana zatopi a te ina hong test ina, aw, coronavirus positive ci ei, coronavirus nei mawk mah ci ei hong ci. Tua hi na amau bang hong ci hiam cih leh, na ciah kik inla, na inn sungah, na khan sungah na om kip inla, nang kiaina na om in, na tate, na zite tawh zong ina khan khat sungah na om ken. An khawng zong na kot a koihsah inla, an buh sungah pai ken hong ci ina, tuate kei zong amau kal nih sung tua dan na om in hong ci ei cia, kal nih sung kawm mawk bel ahih leh kum khat mahmah a sawt dan ina khansa mawk in, nop kei lo peuhmah mawk ina, nuam lo. Tua leh pawlpi sung pan ahi zong, meltheihte ahi zong na, bang an na duh hiam hong ci ina, an duh mel zong nei lo, a gim za lo mawk kei ciang a duh zong nei lo eng. Nek theithei ding ci ina tua hong kipuah tuate zong ka kongkha gei a hong koihsah uh ina, tua khitte fung tawh na kongkha gei ah tua bang dan an na koih ing, tua dan singgah na koih ing ci tua hi ina. Tuate ka zi zong tua lai, amah zong positive mah hi ina, ka zi zong kei dan mah hi lian mawk ina. Kei cia ka nupa zong kimu lo, khan amah khan khat a om, kei khan khat a om, tuate ka tate zong khan khat a om, tuate ka tate bang ina hong kihta, a nuam het kei e. Innkuan khat kikihta, pia kikihta i mawk in maw, tua hi na, tua dan tawh kal nih ka om khit teh, ki-test leuleu ina, tun hoih ta ci ei hong ci ina. A thupi pen kuamah tawh kimuh lo a, kal nih sung khan sunga kei kia ka omna pana Pasian in hong damsah ci dan na ngaihsun hi. Tua khit teh, dena na feeling pen koici dan na ngaihsun hiam nong cih pen, kei bang tu nung Sia Khai Suan sihna tawh kisai ina, zum paina thugenna zong nei ina, tua lai zong gen ing a, leitung bel Pasian hehpihna tawh nuamsa mahmah mawk ina, America bang ka tun ciang pen, Kawlte pau le luli ti masih hi ta ina, kisap mahmah om nawn lo, inn sung vanzat ding ka deih om nawn lo, a ve a nei khin mawtaw ka deih om nawn lo, Pasian a thum bang hong pia, kicing mahmah ina, sum le pai lap kip la ngah cih ta ina ngah ing ina. Ahi zong tawh e tua hi na, leitung a ka en pen kuate eng ka hiam cih leh, ka lawmte a sih sima ka laisai hampha si e leh cih sinuam in ah tua pen leitung nuamsa lo hi lo in ah ka lungkim lua Topa aw. Leitung kei buang ding in ah ka lungkim lua ta hi. Hong la in nidang ka sih nop lohna pen nam nih om in ah khat pen kei si mawk leng ka zi ka ta lanbi tung ding in ah piang thei lo ka zi bang in ah ei nupa khat zawzaw Pasian in si ding hong ci le kei hong si leng hoih zaw in teh i tate khuasuah lo ding hi hong ci in ah, ka tate khuasuah lo ding ahi teh Topa aw ka nuntakna hong la ken ci a thu ngen ngiat. A nihna pen Pasian gam a dinga ka nasepna pen a zah lo ka hih cianga Topa aw na gam na lei kawh van hong tu la, hong tung mawk leng hong tham mawk le cin ka letsong ding a om lo. Tua hi ciang hong la nai ken ka ci in ah tun pen ka zi ka tate, amau khia tunga ding tota tanumei thum nei a ve a pasal nei khin uh Pasian hehpihna tawh ko sangin zong nuamsa zaw lai uh Pasian in thupha pia ka tapate innkuan zong Pasian in thupha nak piak mahmah uh in ah, kei i et mahmah kul nawn lo in ah tua dan hi in ah tua teh ka zi bang zong lah company a na sem in ah, khasum hoih mahmah lel ci mai ni in ah tua, tu kum bel Topa in hong nungtasak lai hen ci in ah tua hi kei le bel i naseppih i lawm i gualte hong sihsih ciang Topa aw kei hong ho a si nuam pen a kei hong la hei lo a ka lawm teng na lahlah pen amah a tate zong neu thei lai na nungta le hoih in ah kei bang bel ka et ding la om nawn peuhmah lo in ah leitung bel tua zah ci ve ni e a ci thapai hi ngei tua dan hi e. Ei le, tua bang dan ciangin ah tua Covid natna khawng tu laitak beh i gamah natna nakpi tak piang mi tampi tak in ah i bang a tuah khak laitak ci leng nang tua banga haksatna thuakte le bangci dan tha na pia nuam a le? A thupi pen a tua ma om mel lo in a tua pen piahtana sa in Kawlgam pen maw tua hi in a diahdiah in a, tua in a ei kia in a room khat sungah kal nih bang om pah vilvel leng bel kisuakta zaw deuh hi cia kei bang a um kai ve. Tua hi le tua natna pen bel kei bang kai ci ngaihsut cianga sih natna bel hi kei na a yang sih theih nading natna bel hi ci dan maw? Tua dana kei bang mu kai, kei bangin hi ci ngaihsut e maw? Tua hi le hi bang natna thuak mite a tamzaw bel kisi sam lo mai ve maw? A na khempeuh a si bel hi lo ahih cianga i nat le zong koici dana kikem ding cih pen tua pen thupi peuhmah ding ahih teh. Zaha ahi zong nang zat ngei zatui zaha bang om a nang kikep dan tawmcik khat nong gen beh thei lai diam? Kuan na dit maw? Kep dan bel ahih leh khan sunga om cip ka zite zong kimu lo, ka tate zong kimu lo, tua an neh ding pen kongkha gei a hong kikoihsa in a tua lai in a tua hi mai, tua kuamah tawh kimu lo. Tua ka ciang, tua dan om ka ciang ka zi zong hong dam kik, kei zong dam kik. Tua dan khat in a keimah a ngaihsun hi mai ing. Tua khit teh ka zatang neh bel ahih leh ibuprofen te ne, tua khit teh Tylenol ho ciam maw, Tylenol ci hiam, Tylenol ci hiam, tuate ne, Tylenol. Tua ne, tua khit teh Kawlsai khawnga a kizuah a min bel gen thei vat kei na, taldom cihte bawl dan khat tua. Bang hiam maw, ngetphia khawng a vei khuasih keite pawl ne khat Kawlsai khawng a om in a tua zong ne in a. Tuate zong tampi tak nuam tuam, tuate zong hoih. Tuate zong hoih. Kei bang bel Tylenol le ibuprofen te bel hoih mahmah hi cia kei bang a khan, kei bang a khan nu hi mai ing. Tua hi le tuate pawl pen tun gentehna tun, gentehna ken i gam sungah zong na kizat hi ahih ciang i gam sungah tua ibuprofen le Tylenol te pen Kawlgam a ding hi le bangzah tuite zang ding uh ahi a? Tua lian pen tun ka nek lo sawt in a, i Kawlgam ah bel Tylenol ci hiam maw, tuate pawl bel om ci, om ci. Kawlgam a ding hi le paracetamol ci le Decolgen ci dante maw? Decolgen. Tua. Tylenol dan hi ve. Oh, le tua hi le lungdam ei le Sia Kap, tua bangin hun nong piak lungdam ei. In, Kei hong lungdam ngei. Kam khat kam nih na gen nop lai om hiam, i mite, i unaute thapiak nopna kam khat khawng ahi zongin om lai diam? Kam tu laitak bel Kawlngam bel Facebook zingsang hong lian leng pen i unaute si phangphang kei mawk in a, thu nget cihtak a kingen hi ei. Tua lo pen amau zong innkhan khawng a nei positive om cih a kithei uh leh innkhan sung na om henla, ibuprofen te, Panadol te na nei, na kikem leh Topa in damsak ding hi ci-in a kei bang a um hi mai ing ei. Tua teng hi phot mai in ci ei. Amen, amen. Lungdam ei leh, tua ei leh Topa in kuamah peuh thupha pia ta hen aw leh. Sia Kap, lungdam mahmah ei, na zi na ta innkuan Topa in thupha pia hen la, na pawlpi zong Topa in thupha pia hen, cidam khansau na sem thei dingin Topa in thupha pia ta hen. Dena na pulak mah bangin ah, Amen. I naute ahi, Sia Khai maw, Sia Zam Bawi nau Khai, Mungthawn Khai nusiat pen hih teng pan zong dahpihna pulak hang. Tua mah bangin ah Sia Tuang Nang ahi na, Sia Tuang Nang in zong nusia ahih man teng pan dahpihna pulak hang. Tua lo, a min i gen khak loh hang nusia, Pasian naseppih lawm le gual tampi zong om ding, it le ngaih tampi zong nusia ding ahih man tuate zong i zahtakna, i itna hih lai pan pulak hi ni. Nu le pa, u le nau kuamah khempeuh Topa in thupha pia hen la, i omna ciat ah kikep siam ding, Topa in hong kep nadingin thu ngetsak ung. Cidamin Kawlzang ah a kimu kik thei dingin kuamah ciat Topa in thupha pia ta hen. Amen. Lungdam hang ei guai, tuni. Amen, amen, amen. Sia ten thu manpha tampi hong hawmsawn ahih man lungdam hang in ah, i kikhen ma in ah, YouTube ahi zongin ah, Facebook ahi zongin ah, Good Morning Zomi follow, like and share, subscribe hi sak un cih i vaikhak lai ni leh, sun pha ni leh, Topa thupha. Bye bye, bye bye. Amen, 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 amen.